hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yieqv mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai? Orqc, laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih orqc. Yie se Zeuz Jiem En orqc, laengz zingh Tin-Hungh dongh mienh muoz-doic jorm hnyouv nyei muangx dienx taaih caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Yaac laengz zingh yietc zungv mienh muoz dongh duqv buangh nyei fai dongh mv duqv buangh nyei yaac hiuv gorngv mienh muoz-doic duqv caux gorngv waac. Maaih dauh baav yaac gorngv laengz zingh Tin-Hungh weic fin-saeng duqv porv mengh Ging-Sou fai duqv taan Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih liuz, ninh mbuo yaac duqv muangx, yaac laengz zingh. Laengz zingh yietc zungv orqc, mienh muoz gorx-youz mbuo fai dorh nziex mbuo dongh gorngv waac orn hnyouv orqc. Ih hnoi mbuo aengx fih hnangv nyei nzuonx daaih borqv jienv yiem naaiv Gaa^laa^tie orqc. Ih zanc mbuo daaih taux Gaa^laa^tie da'feix zaang yiem 21 yiemc jiez gorn mingh orqc. Naaiv jiex daaih naaiv leiz-baaix mbuo nduov wuov duqv gorngv taux Baulo ninh nyei maengc dongh Tin-Hungh longc ninh benx yietc dauh zien goux lingh wuonh nyei fin-saeng maaih nyei hnyouv. Jiex daaih mbuo duqv buatc taux oix zuqc hnangv haaix nor zoux lingh wuonh nyei fin-saeng. Ih hnoi nor mbuo daaih taux mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se dongh haaix nyungc mienh orqc. Mbuo zoux haaix dauh nyei dorn? Mbuo zoux bungx nqoi nyei dorn fai zoux nouh nyei dorn? Ei jienv Gaa^laa^tie da'feix zaang yiem 21 mingh taux 23. Mbuo oix mangc taux Baulo ninh zorqv nyungc zeiv gorngv taux Haagaa caux Saalaa nyei i dauh dorn daaih zoux nyungc zeiv weic bun mbuo bieqc hnyouv taux lingh wuonh nyei jauv. Liuz lengc jeiv nyei Baulo oix kuinx dongh yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh gorngv oix zuqc ei jienv jiex gaatv nyei leiz, fai oix zuqc ei leiz-latc cingx daaih benx kuv mienh fai duqv njoux. Tin-Hungh oix bun jiu-baang fai sienx Ziouv nyei mienh mengh baeqc taux naaiv norm dorngx, gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh se dongh benx bungx nqoi nyei mienh. Hnangv haaix nor duqv bungx nqoi? Liuz mbuo hnangv haaix nor cuotv seix daaih fai zoix yungz daaih, mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh fai caux zoux nouh nyei mienh? Weic naaiv Gaa^laa^tie da'feix zaang yiem 21 yiemc cingx daaih jiez gorn porv mengh nyungc zeiv beiv taux bungx nqoi nyei mienh, fai yiem ndau wuov leiz-latc yungz daaih nyei mienh, fai yiem Tin-Hungh laengz nyei waac cuotv seix daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic naaiv mbuo oix daaih mangc oc. Ndaangc mbuo oix mangc muoz-doqc Ging-Sou oc. Se gorngv mienh muoz-doic haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc nor, gunv zorqv daaih oc, koi mbuo lomh nzoih caux jienv doqc. Yiem Gaa^laa^tie yiem 21 yiemc jiez gorn mingh, zien-zien gorngv taux naaiv nor, ndau wuov Haagaa caux Saalaa nyei nyungc zeiv nor maaih yiem 21 mingh taux 31. Mv baac weic zuqc ziangh hoc nor, yie bun nqoi zoux i buo nzunc oix gorngv norm dorngx. Da'yietv norm hoc-dauh ih hnoi oix gorngv nyei se oix mbuo oix lengc jeiv mangc taux Haagaa caux Saalaa nyei i dauh dorn, ninh mbuo hnangv nor benx bungx nqoi liuz hnangv haaix nor benx ndau wuov cuotv seix oc. Naaiv se mbuo mangc. Liuz dieh nzunc diex norm leiz-baaix mbuo aengx bieqc mingh taux dongh ndau wuov Haagaa caux Saalaa i dauh maa beiv i nyungc ngaengc waac oc, dongh Tin-Hungh laengz. Liuz mbuo hoqc hiuv aengx naaic se aengx benx yietc kang. Liuz aengx jiex mingh setv mueiz nor mbuo oix mangc taux hnangv naaic naaiv deix waac-beiv mbuo sienx Ziouv nyei mienh se hnangv haaix, dorh daaih hnangv haaix nor longc liuz beiv mbuo nor yiem 28 jiez gorn mingh naaic se benx da'faam nzunc mbuo oix gorngv taux naaic, gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh se hnangv haaix, maiv sienx nyei mienh oix hnangv haaix nor ging borqc sienx nyei mienh. Weic naaiv bun mbuo bieqc hnyouv mengh baeqc liuz mbuo cingx daaih hiuv duqv taux mbuo Giduc nyei mienh buangh nyei jauv se naaic mv zeiz benx ndau wuov mv hiuv duqv nyei jauv, mv baac benx Tin-Hungh jaa-ndaangc mbuo ziangx mbuo gorngv buangh nyei jauv se hnangv haaix. Weic naaiv mbuo nzuonx daaih taux da'yietv nzunc dongh mbuo oix mangc yiem ih hnoi nyei hoc-dauh se mbuo zoux haaix dauh nyei dorn. Ih hnoi meih se hnamv mangc gaax, meih benx Tin-Hungh nyei dorn, zien benx Tin-Hungh nyei dorn, dongh bungx nqoi nyei dorn fai? Fai meih corc zoux nouh nyei dorn, yiem leiz-latc ga'ndiev, fai maiv duqv bungx nqoi nyei dorn. Hnangv naaic mbuo nzuonx taux Ging-Sou oc, yiem Gaa^laa^tie da'feix zaang, yiem 21 mingh taux 23. Yie oix maaih maanc doqc liuz mienh muoz-doic koi ziangx lorz buatc nor, bun mbuo lomh nzoih koi daaih caux jienv mangc jienv mingh oc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Oix yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh aah! Leiz-latc hnangv haaix nor gorngv, meih mbuo maiv haiz fai? Mbuox yie maah! Leiz-latc sou fiev jienv gorngv, Apc^laa^ham maaih i dauh dorn, yietc dauh se nouh beiz yungz daaih, yietc dauh se bungx nqoi nyei mienh, dongh Apc^laa^ham nyei auv yungz daaih. Nouh beiz yungz nyei dorn se hnangv pou-tong mienh yungz nyei, mv baac bungx nqoi wuov dauh dorn se ei Tin-Hungh laengz nyei waac yungz daaih. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aah, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv, dongh meih jaa-ndaangc dingc ziangx oix njoux lungh ndiev mienh. Meih ginv I^saa^laa^en, Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, weic njoux lungh ndiev mienh, yaac longc ninh mbuo benx nyungc zeiv taux Tin-Hungh nyei hnamv. Maiv daan hnangv naaic, Ziouv yaac fih hnangv nyei bun Yesu cuotv seix yiem Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, weic njoux lungh ndiev mienh, maiv daan Yiutai hnangv, aengx njoux fingx-fingx yiem naaiv baamh gen, dongh mv zeiz yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh. Haaix dauh dongh sienx kaux meih Ziouv Yesu, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Ziouv nyei za'eix. Weic naaiv Ziouv aac, ih hnoi yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei hnamv, dongh yie mbuo duqv sienx kaux meih, yaac fih hnangv nyei jangx taux mienh muoz camv nyei dongh maiv gaengh haiz Ziouv nyei kuv fienx, fai haiz liuz yaac maiv gaengh mengh baeqc, maiv gaengh duqv dingc hnyouv sienx kaux meih Ziouv Yesu, maiv gaengh duqv zoux Ziouv Tin-Hungh nyei dorn, caux zoux zuiz nyei nouh, caux zoux nouh nyei dorn, mv duqv bungx nqoi, zuqc Saadaan gunv jienv. Ih hnoi Ziouv aac, tov Ziouv nyei Singx Lingh longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac tengx nqamv yie mbuo nyei hnyouv, fongv yie mbuo nyei lingh wuonh, njormh nyei lingh wuonh nyie daaih, daic nyei lingh wuonh nangh daaih ziangh jienv caux Ziouv Yesu. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong koi mienh muoz-doic nyei hnyouv, dongh ih hnoi ninh mbuo muangx naaiv deix zien leiz nyei waac. Maiv gunv ninh mbuo yiem haaix, yiem ndeic-liuh, yiem biauv, zangv cie mingh haaix mingh ndeic, zoux haaix nyungc gong, mv baac ninh mbuo muangx haiz naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, Ziouv aac, yie daux gaux bangc Singx Lingh zoux gong longc naaiv deix Ging-Sou nyei waac dongz mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo mouz laanh mienh, bun ninh mbuo duqv zoix yungz daaih, bun ninh mbuo haih sienx kaux meih Ziouv Yesu liuz zoix yungz daaih zipv Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, yaac benx yietc liuz nyei Tin-Hungh nyei Dorn. Ih hnoi tov Ziouv nyei Singx Lingh yaac gunv jienv yie, dongh zunh naaiv deix Ziouv nyei kuv fienx, taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun Singx Lingh ganh goux gunv jienv, joux-joux waac gorngv daaih yiem Tin-Hungh daaih. Se gorngv haaix joux dongh maiv zeiz yiem Ziouv fai maiv lamh longc weic ceix mienh nyei sienx fim nor, tov Ziouv ganh dangv jienv. Mv baac se gorngv benx Ziouv oix porv mengh, benx Ziouv oix longc, tov Ziouv nyei Singx Lingh ganh gunv yaac dorh fungx yie nyei maengc caux ih hnoi zoux nyei yietc zungv gong, bun Singx Lingh ganh gunv jienv yaac dorh, bun mienh muoz duqv muangx dienx taaih liuz, ninh mbuo duqv zipv Singx Lingh caux ninh mbuo gorngv waac. Ziouv aac, naaiv se yie mbuo jouh meih. Yie mbuo baamh mienh maiv haih zoux duqv, Tin-Hungh ganh haih zoux duqv. Yie mbuo kaux meih, tov gunv jienv, tov fungx maengc, fungx hnyouv lingh wuonh bun Ziouv longc dorh, bun mienh muoz-doic caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv yiem naaiv yiemc Ging-Sou nyei waac. Yie hnangv naaiv daux gaux, bangc sienx fim dengv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou nyei waac se zien leiz. Haaix dauh muangx yaac zipv jienv dorh mingh longc, wuov dauh nyei maengc za'gengh duqv zien siang-maengc, yietc liuz maiv daic nyei maengc. Weic naaiv mbuo mangc taux naaiv yiemc Ging-Sou, Baulo sai-diex ninh fiev bun Gaa^laa^tie nyei zuangx jiu-baang mienh muoz. Lengc jeiv maiv daan Gaa^laa^tie hnangv, bun taux mouz laanh mienh dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei jauv nyei mienh haih mengh baeqc gorngv mbuo dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zoux Tin-Hungh nyei dorn. Baulo sai-diex cingx daaih jiez gorn gorngv yiem 21 yiemc, ninh gorngv kuinx taux dongh yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh aah! Ninh gorngv, Oix yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh aah! Leiz-latc hnangv haaix nor gorngv meih mbuo maiv haiz fai? Mienh muoz-doic, Baulo sai-diex nyei maaih nyei hnyouv se hnangv jangx haiz weic haaix diuc Yiutai Mienh fai sienx Ziouv nyei mienh yiem Gaa^laa^tie Saengv nyei zuangx jiu-baang, yaac maaih deix mienh kungx oix haaix nor zoux bun bieqc hnyouv dorngc fai njaaux nyei jauv gorngv oix zuqc yiem leiz-latc ga'ndiev. Jiex daaih mbuo duqv gorngv taux yiem leiz-latc ga'ndiev nyei mienh, lengc jeiv se gorngv taux Yiutai Mienh dongh sienx Tin-Hungh mv baac ninh mbuo corc oix aapv Janx, dongh mv zeiz Yiutai Mienh jiex gaatv nyei leiz. Ninh mbuo funx jiex gaatv nyei leiz benx dongh dauh dauh, maiv gunv Yiutai fai Janx, oix zuqc zoux fih hnangv. Weic naaiv cingx daaih oix zuqc yiem leiz-latc ga'ndiev gunv jienv. Mv baac zien nor, se mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Weic zuqc jiex gaatv nyei leiz se benx Yiutai Mienh zoux nyei jauv hnangv, lengc jeiv bun Apc^laa^ham nyei zeiv-fun. Weic naaiv mbuo benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun, mv zeiz yiem nziaamv-fei. Weic naaiv mv zeiz Yiutai Mienh se benx Janx nor, ganh fingx mienh nor, haih benx Apc^laa^ham nyei zeiv-fun se ei sienx fim, duqv nyei fuqv yiem lingh wuonh, yiem sienx fim, yiem Tin-Hungh daaih, maiv zeiz yiem leiz-latc fai yiem mbuo jiex gaatv nyei leiz. Naaiv se jiex daaih mbuo gorngv taux naaiv deix jauv camv nyei, mv baac ih hnoi mbuo gorngv taux, weic naaiv Baulo cingx daaih aengx fih hnangv nyei aengx gorngv nzunc bun mbuo bieqc hnyouv, bun mbuo hnamv taux mbuo zoix yungz daaih, mbuo cuotv seix fai mbuo benx haaix dauh nyei dorn. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh nyei zunh doz waac cingx daaih gorngv taux mbuo zoux haaix dauh nyei dorn. Mienh muoz-doic, meih se hnamv mangc gaax ih hnoi meih zoux haaix dauh nyei dorn, meih zoux haaix dauh nyei dorn dongh bun meih duqv yietc liuz nyei maengc. Zeiz nyei, mbuo cuotv seix mbuo benx Iu-Mienh nyei fu'jueiv. Mv baac nor eix leiz naaiv lengc jeiv gorngv nyei se beiv taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Yiem 22, Leiz-Latc Sou fiev gorngv Apc^laa^ham maaih i dauh dorn. Yietc dauh zoux nongh-beiz yungz daaih, yietc dauh se bungx nqoi nyei mienh, dongh Apc^laa^ham nyei auv yungz daaih. Weic haaix diuc Ging-Sou maiv gorngv Haagaa benx Apc^laa^ham nyei auv, funx Saalaa benx Apc^laa^ham nyei auv? Funx Saalaa se benx Tin-Hungh laengz ndau wuov zoux horpc nyei douh zong. Haagaa mv zeiz dongh Tin-Hungh laengz. Weic haaix diuc? Haagaa biux mengh taux mbuo baamh mienh nyei aapv eix zoux nyei jauv. Haagaa maaih nyei fu'jueiv se benx Saalaa maiv muangx Tin-Hungh nyei waac zoux cuotv daaih nyei. Eix leiz bun Haagaa ninh nyei nouh beiz mingh caux Apc^laa^ham bueix liuz duqv fu'jueiv daaih heuc I^saa^maa^en. Weic naaiv, naaiv dauh fu'jueiv se mv zeiz Tin-Hungh laengz oix ceix fuqv njiec bun naaiv dauh, yangh naaiv dauh fu'jueiv nzipc nyei buonc. Weic zuqc Tin-Hungh ganh laengz oix bun Apc^laa^ham maaih nyei fu'jueiv yiem Saalaa se ninh nyei auv yungz daaih nyei dorn heuc I^sakc naaiv. Mv baac Saalaa maiv muangx waac fai maiv kangv sienx Tin-Hungh laengz nyei waac gorngv ninh haih maaih fu'jueiv. Weic naaiv ninh ei ninh ganh nyei aapv eix, ninh ei ninh nyei hnyouv, ninh hnamv daaih oix bun ninh maaih fu'jueiv nzipc se longc ninh nyei nouh beiz duqv daaih nyei fu'jueiv haih benx ninh nyei weic nzipc ninh nyei jaa-dingh. Naaiv biux mengh bun mbuo buatc taux baamh mienh hnamv cuotv nyei jauv. Weic naaiv cingx daaih Ging-Sou Baulo longc naaiv norm nyungc zeiv, longc naaiv deix jauv-louc zien leiz njaaux taux zien leiz. Zoux nouh beiz se Haagaa. Haagaa nyei fu'jueiv cuotv seix daaih heuc I^saa^maa^en, ziouc zoux nouh weic haaix diuc? Yiem loz-hnoi haaix dauh maa benx nouh nor hnangv nor, ninh nyei fu'jueiv cuotv seix daaih maiv gunv mbu'ziex dauh cuotv daaih, maaih nyei fu'jueiv, dauh dauh fu'jueiv se zoux nouh nzengc. Zeiz nyei fai? Gorngv taux hnangv naaiv, yie mbuo janx zuqc yiem mbuo Janx-Taiv deic-bung yaac fih hnangv nyei. Loz-hnoi yie mbuo Janx-Taiv deic-bung yaac maaih nouh, maaih hungh diex. Hungh diex gunv jienv Janx-Taiv deic-bung nyei ziangh hoc lauh haic aqv orqc, maaih ziex baeqv hnyangx aqv nyei ziangh hoc, maaih nouh nyei orqc. Weic naaiv nouh yiem mbuo Janx-Taiv deic-bung yaac fih hnangv nyei. Se gorngv dongh mienh benx wuov zoux nouh nor hnangv nor, fu'jueiv cuotv seix daaih yaac hnangv nor, se oix zuqc zoux nouh, maiv haih duqv bungx nqoi. Maiv gunv meih cuotv seix ndongc haaix nzueic, cuotv seix ndongc haaix longx, maaih cong-mengh ndongc haaix, mv baac meih daaih benx nouh. Zeiz nyei fai? Weic zuqc domh mienh zoux nouh, fu'jueiv cuotv seix daaih zuqc zoux nouh. Yiem wuov loz-hnoi nyei eix leiz fih hnangv nyei. Weic naaiv mbuo gorngv taux Apc^laa^ham, Yiutai Mienh nyei douh zong, mbuo aengx hnamv taux Haagaa, naaiv benx Apc^laa^ham nyei nouh beiz. Weic naaiv ninh maaih nyei fu'jueiv se benx nouh, se mv duqv bungx nqoi. Mbuo hnamv taux lingh wuonh wuov bung hnangv nor. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv, yiem Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Yiem naaic Ging-Sou gorngv mbuo mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo mouz laanh mienh se zuiz-mienh. Hnangv naaic bun cing gorngv mbuo lungh ndiev mienh mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen cuotv seix daaih yiem naaiv baamh gen, maaih maengc ziangh haih tauv qiex nyei dauh dauh mienh yiem naaiv baamh gen se benx zuiz-mienh weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo nyei domh mienh maaih zuiz benx zuiz-mienh, yungz mbuo daaih mbuo se benx zuiz-mienh. Zeiz nyei fai? Daaih hnangv Haagaa yungz nyei dorn, ninh zoux nouh, Ninh nyei dorn yaac zuqc zoux nouh, maiv duqv bungx nqoi. Weic naaiv, fih hnangv nyei mbuo baamh mienh, mbuo maiv haih benx cing-nzengc nyei mienh, maiv haih benx dunh yunh, maiv haih benx dongh Tin-Hungh a'hneiv, weic zuqc mbuo benx zuiz-mienh, cuotv seix daaih benx zuiz-mienh. Mv baac se gorngv mbuo beiv taux ndau wuov Saalaa, Saalaa nyei dorn se I^sakc. Ninh se benx bungx nqoi nyei dorn. Weic haaix diuc? Weic zuqc Saalaa nyei dorn yungz daaih se benx yiem Tin-Hungh laengz daaih nyei waac, benx Tin-Hungh ceix fuqv daaih, benx mbuoqc horngh nyei jauv, mv zeiz ninh hnamv cuotv daaih nyei jauv. Naaic se benx Tin-Hungh nyei za'eix. Weic naaiv cingx daaih mbuo lungh ndiev mienh, Baulo longc naaiv yiemc Ging-Sou beiv oix bun mbuo mouz laanh mienh, dongh sienx, maiv gunv Yiutai Mienh fai Janx, oix zuqc hnangv nor benx bungx nqoi nyei mienh. Hnangv nor benx bungx nqoi nyei mienh se zoix yungz daaih, se yiem Ziouv Yesu Giduc zoix yungz daaih. Naaiv se benx bungx nqoi nyei mienh, se kaux Tin-Hungh nyei ngaengc waac laengz, fai sienx kaux Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac, duqv benx bungx nqoi nyei mienh. Hnangv naaic ih zanc mbuo aengx mangc gaax, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh hnangv haaix nor cuotv seix, fai lungh ndiev mienh oix zuqc hnangv haaix nor cuotv seix cingx daaih funx benx Tin-Hungh nyei dorn, cingx daaih funx benx bungx nqoi nyei dorn, yiem Tin-Hungh laengz nyei waac duqv zipv Tin-Hungh nyei buonc, fai yiem duqv faaux tin-dorngh. Se gorngv mbuo mangc 22, 23 gorngv, Nouh beiz yungz daaih nyei dorn se hnangv pou-tong mienh yungz nyei. Mienh muoz-doic, Haagaa yungz nyei dorn heuc I^saa^maa^en. I^saa^maa^en se benx pou-tong yungz nyei, mv baac ei Tin-Hungh laengz nyei waac se benx mbuoqc horngh nyei yungz, se Saalaa yungz nyei dorn heuc I^sakc. Weic haaix diuc se benx mbuoqc horngh? Se weic se gorngv mbuo hnamv taux wuov norm ziangh hoc, Saalaa hnyangx-jeiv gox aqv. Apc^laam yaac, fai yaac Apc^laa^ham oc, yaac hnyangx-jeiv gox aqv. Seng yungz nyei jauv jiex mi'aqv, maiv maaih haaix dauh aengx haih yungz gu'nguaaz. Se gorngv meih hnyangx-jeiv duqv 60, 70 fai 80 mingh taux 90, meih haih maaih gu'nguaaz nyei fai? Ei pou-tong mienh nor maiv haih yungz gu'nguaaz zeiz nyei fai? Weic zuqc saeng yungz nyei jauv, haih maaih gu'nguaaz nyei jauv jiex mi'aqv, ninh gox aqv. Nzengc ziangh hoc yungz gu'nguaaz. Mv baac se gorngv haih yungz nor, bun cing naaic se haaix nor? Benx mbuoqc horngh nyei sic zeiz hnangv. Bun cing se gorngv naaic gengh mbuoqc horngh haic, se gorngv meih hnyangx-jeiv 90, 80 liuz aengx haih yungz gu'nguaaz. Yiem lungh ndiev mienh, mouz laanh mienh maiv haih hnangv naaic yungz duqv. Mv baac weic zuqc Apc^laa^ham ninh 90, Saalaa yaac gox aqv, 80 nyei dorngx aqv lorqc. Hnangv naaic yungz gu'nguaaz duqv bun cing hnangv nor, benx mbuoqc horngh nyei sic, mv zeiz pou-tong nyei jauv, mv zeiz baamh mienh zoux. Naaic se ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Mienh muoz-doic, naaiv maaih gorn-ndoqv wuonv haic, yaac maaih gorn-ndoqv longx haic yiem naaiv norm dorngx, dongh Baulo nuqv jienv oix bun mbuo bieqc hnyouv, oix bun mbuo hiuv taux zoix yungz daaih nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, naaiv oix bun mbuo hiuv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh mv zeiz yiem pou-tong nyei yungz, mv zeiz hnangv yiem maa bieqc maa nyei ga'sie cuotv seix daaih hnangv Ni^ko^nde^matv bieqc hnyouv nor, naaic benx pou-tong nyei jauv. Mv baac zoix yungz daaih nyei jauv fai benx Tin-Hungh nyei Dorn se benx mbuoqc horngh nyei sic, se benx Tin-Hungh zoux nyei jauv. Mbuo baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih zoux duqv. Naaic se benx mbuoqc horngh, naaic se benx ei Tin-Hungh laengz nyei waac. Hnangv I^sakc naaiv dauh dorn duqv daaih weic Tin-Hungh laengz nyei waac. Mbuo mouz laanh mienh sienx Yesu yiem naaiv lungh ndiev, maiv gunv haaix fingx mienh, mbuo Iu-Mienh fai Janx fai haaix fingx mienh yaac baac, maiv gunv Yiutai fai maiv Yiutai, se gorngv mbuo zoix yungz zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, naaiv se benx mbuoqc horngh nyei sic, dongh Singx Lingh zoux gong bun mbuo zoix yungz daaih duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Naaiv se dongh Tin-Hungh gorngv mbuo cuotv seix benx Tin-Hungh nyei Dorn se dongh naaiv. Mv zeiz benx pou-tong dongh mbuo hnangv mbuo yiem maa nyei ga'sie yungz daaih. Naaic benx pou-tong nyei jauv. Yiem maa nyei ga'sie yungz daaih nyei dauh dauh dorn se baamz zuiz. Hnangv nor, oix zuqc dingc zuiz, weic zuqc Ging-Sou gorngv ziangx mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, weic zuqc maa die benx zuiz-mienh, mbuo cuotv seix daaih mbuo se benx zuiz-mienh. Mv baac se gorngv mbuo yiem Tin-Hungh yungz daaih, mbuo yiem Tin-Hungh laengz nyei waac yungz daaih, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Die, tengx mbuo cuotv seix, tengx mbuo zoix yungz daaih nor, mbuo se benx cing-nzengc nyei mienh, mbuo se benx Tin-Hungh hnamv haic nyei mienh, weic zuqc mbuo nyei Die fai mbuo nyei Tin-Hungh se cing-nzengc haic nyei Tin-Hungh. Ninh bun mbuo zoix yungz daaih se cing-nzengc ei Tin-Hungh nyei fangx zeiv. Zeiz nyei fai, mienh muoz-doic? Cing-nzengc nyei domh mienh yungz duqv daaih nyei fu'jueiv se cing-nzengc. Yiem naaiv baamh gen maiv maaih haaix dauh benx cing-nzengc nyei mienh, cingx daaih maiv haih yungz fu'jueiv daaih benx cing-nzengc nyei fu'jueiv. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, naaiv benx mbuoqc horngh nyei sic. Ging-Sou gorngv maiv maaih haaix nyungc Tin-Hungh maiv haih zoux. I^sakc nyei maengc beiv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh. Baulo longc naaiv zoux waac-beiv njaaux taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, dongh yiem Tin-Hungh nyei buoz-ndiev cuotv seix yiem Ziouv Yesu Giduc, benx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh duqv bungx nqoi nyei Dorn, mv zeiz benx ba'tong nyei Dorn cuotv seix yiem leiz-latc ga'ndiev, dongh zuqc leiz-latc gunv jienv, yaac zuqc longc, oix zuqc leiz-latc hoic dingc zuiz. Weic haaix diuc? Se gorngv meih zoux maiv duqv ei jienv leiz-latc, leiz-latc oix dingc meih nyei zuiz, bun meih ndortv deic nyuoqc, weic zuqc meih zoux maiv duqv ei jienv leiz-latc. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh. Tin-Hungh korv-lienh haic mbuo cingx daaih bun mbuo kaux bangc Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh laengz nyei waac zorc yungz daaih, benx Tin-Hungh hnamv, Tin-Hungh dingc daaih, Tin-Hungh a'hneiv weic njoux lungh ndiev mienh kaux bangc Ziouv Yesu cuotv seix yiem naaiv baamh gen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei en, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, naaiv se dongh Baulo nuqv jienv bun Yiutai Mienh hiuv gorngv, weic haaix diuc meih mbuo oix zuqc aengx oix yiem leiz-latc ga'ndiev. Zeiz nyei, mbuo maiv guangc leiz-latc. Naaiv se gorngv taux Yiutai Mienh. Zeiz nyei, ninh mbuo oix zuqc ei jienv jiex gaatv nyei leiz weic zuqc ninh mbuo benx Yiutai Mienh. Mv baac gauh longc jienv jiex naaic, bun ninh mbuo oix zuqc hiuv gorngv Tin-Hungh laengz nyei waac gauh longc jienv ninh mbuo zoux ei leiz-latc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi fih hnangv nyei, mbuo duqv njoux se weic mbuo sienx kaux Ziouv Yesu. Mbuo duqv njoux se weic mbuo sienx ei Tin-Hungh laengz nyei waac, duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Maiv zeiz weic mbuo jiex gaatv nyei leiz, fai maiv zeiz weic mbuo zoux ei jienv leiz-latc, zoux benx kuv mienh, fai weic zuqc mbuo benx dunh yunh nyei mienh, Tin-Hungh a'hneiv mbuo. Naaiv se maiv zeiz hnangv naaiv. Ih hnoi mbuo se hnamv mangc gaax, mbuo zoux haaix dauh nyei dorn? Benx bungx nqoi nyei dorn, benx Tin-Hungh nyei dorn, dongh zoix yungz daaih, cuotv seix yiem Singx Lingh daaih, fai yiem leiz-latc ga'ndiev yungz daaih nyei dorn, dongh zoux nouh nyei dorn. Se gorngv hnangv naaic, mbuo yietc liuz oix zuqc zoux nouh. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo duqv zoix yungz daaih, yiem Tin-Hungh zoix yungz daaih, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mienh muoz-doic aac, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc, hnamv daaih camv dauh duqv buih jiex yiemc Ging-Sou yaac hiuv nyei. Mv baac yiem naaiv mbuo buatc 16 yiemc mingh taux 18 yiemc, duqv gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo hnangv haaix nor zoix yungz. Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec taux baamh gen, maiv zeiz weic dingc baamh mienh nyei zuiz, kungx oix bun baamh mienh duqv njoux hnangv. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh paaiv Yesu njiec naaiv baamh gen weic tengx meih, tengx yie, tengx baamh mienh, mv zeiz daaih dingc baamh mienh nyei zuiz, mv baac weic oix njoux mbuo lungh ndiev mienh. Haaix dauh, Ging-Sou gorngv yiem 18 yiemc, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih sienx kaux Ziouv Yesu nyei Dorn, meih maiv zuqc dingc zuiz. Aamen nyei fai? Aamen. Naaiv se Tin-Hungh nyei laengz nyei waac. Se gorngv meih sienx ei jienv naaiv, Tin-Hungh yaac oix zoux ei jienv Ziouv Tin-Hungh ganh mbuox meih nyei waac. Tin-Hungh laengz nyei joux-joux waac, Tin-Hungh maiv la'kuqv. Tin-Hungh zoux ei jienv Ging-Sou fiev nyei joux-joux waac. Tin-Hungh laengz liuz, Tin-Hungh ei jienv naaic zoux. Tin-Hungh nor laengz, Tin-Hungh laengz gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Naaiv se Ziouv laengz bun meih, laengz bun yie. Ih hnoi yie sienx Yesu, yie nyiemc Yesu benx yie nyei Njoux Ziouv, yie yietc sienx gorngv taux Yesu daaih nyei hnoi, yie maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Weic haaix diuc? Weic zuqc Yesu daic div yie nyei zuiz mi'aqv. Yie hnangv naaic sienx, yie yietc sienx gorngv yie oix duqv zipv hnangv naaic. Meih ni, mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih muangx naaiv deix kuv fienx, meih ni, meih hiuv dingc fai? Ih hnoi meih sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, sienx kaux Ziouv Yesu nyei fai? Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Mienh muoz-doic aac, naaiv yaac Tin-Hungh jaa-ndaangc gorngv ziangx mbuox lungh ndiev mienh. Se gorngv mbuo maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, meih zungv zuqc dingc jienv zuiz aqv. Ih hnoi meih zungv zuqc dingc jienv zuiz. Se gorngv meih mv sienx Yesu, ih hnoi meih zuqc dingc zuiz aqv. Taux Yesu daaih, ninh oix zorqv meih zoi njiec deic nyuoqc. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ih zanc mbuo haih njien-youh orn-lorqc yiem naaiv baamh gen. Lungh ndiev mienh haih njien-youh orn-lorqc, maiv qiemx zuqc sienx Yesu, haiz ganh nyei maengc kuh yiem, maaih nyanc maaih hopv, fai maaih nzoih nyungc-nyungc aqv. Maiv qiemx zuqc lorz Tin-Hungh, maiv qiemx zuqc sienx Yesu. Mv baac ninh mbuo maiv hiuv lorqc. gorngv Tin-Hungh gorngv nyei waac zien haic. Tin-Hungh dingc jienv ninh mbuo nyei zuiz nyei. Taux Yesu daaih nyei hnoi nor, hnangv nor, mouz laanh mienh oix yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien zuqc zorqv daaih zoi njiec deic nyuoqc, dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Mv baac ih zanc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou gorngv zungv zuqc Tin-Hungh dingc jienv zuiz. Mv baac se gorngv haaix dauh sienx nyei nor, wuov dauh hnangv nor ziouc duqv guangc zuiz, maiv zuqc dingc zuiz. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Ging-Sou nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh oix bun meih caux yie duqv hoqc hiuv. Naaiv se Tin-Hungh oix njoux lungh ndiev mienh. Tin-Hungh oix tengx mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen maiv zuqc zoux zuiz nyei nouh, maiv zuqc zoux Saadaan mienv nyei hungh nyei nouh, maiv zuqc zoux baamh gen aapv eix nyei nouh, mv baac benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, benx Tin-Hungh nyei dorn, dongh zipv Tin-Hungh nyei en, zipv Tin-Hungh nyei fuqv, zipv Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mienh muoz-doic, meih oix benx haaix dauh nyei dorn? Oix nyei fai benx Tin-Hungh nyei dorn? Se gorngv oix nor, meih gunv daux gaux yiem meih nyei hnyouv. Se gorngv meih maiv gaengh zoix yungz daaih fai maiv gaengh sienx liuz jiex Yesu, ih hnoi benx daauh nzunc dongh meih muangx naaiv deix zien leiz nor, mienh muoz-doic, tov meih koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, weic zuqc Tin-Hungh ganh laengz gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn nor, Tin-Hungh zungv hnangv nor dingc jienv wuov dauh nyei zuiz. Mienh muoz-doic, maiv maaih yietc dauh haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Taux Yesu daaih nyei hnoi, haaix dauh sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh zorqv siou fai dorh mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Mv sienx nyei se leih go Tin-Hungh, oix zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc. Weic naaiv, diex norm leiz-baaix mbuo aengx oix gorngv gauh muonc deix daaih taux Gaa^laa^tie, dongh Haagaa caux Saalaa i dauh maa beiv i nyungc laengz nyei ngaengc waac, beiv i norm Ye^lu^saa^lem, dongh yiem lungh ndiev wuov norm Ye^lu^saa^lem Zingh, aengx caux yiem tin-dorngh wuov norm siang-Ye^lu^saa^lem Zingh, dongh Tin-Hungh mbenc daaih weic bun sienx ninh nyei mienh duqv yiem. Diex hnoi, diex norm leiz-baaix mbuo gorngv taux naaic. Mv baac ih hnoi yie oix longc diqv dien ziangh hoc setv mueiz yiem naaiv. Maaih nyei fai haaix dauh dongh oix sienx kaux Yesu, gunv daux gaux caux jienv yie oc. Mv baac dongh sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh, ih hnoi bun mbuo hiuv duqv dingc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, dongh maiv zeiz zoux nouh. Mbuo yiem Ziouv Yesu, yiem Tin-Hungh laengz nyei waac cuotv seix daaih ziangh jienv. Weic naaiv, tov Tin-Hungh tengx bun mbuo maaih maengc puix Ging-Sou nyei waac yaac zoux ei jienv Ging-Sou dorh mbuo taux Yesu daaih nyei hnoi. Maaih haaix dauh oix sienx Yesu nor, bun mbuo caux jienv yie daux gaux nangv nyei oc, longc sienx fim ei jienv Ging-Sou nyei waac daux gaux. Bun mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie hoqc hiuv liuz naaiv deix Ging-Sou nyei waac, hiuv gorngv yie ganh qiemx zuqc Ziouv Yesu, weic zuqc Tin-Hungh gorngv mengh nyei, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Tin-Hungh zungv dingc jienv wuov dauh mienh nyei zuiz. Weic naaiv, tov Ziouv ganh korv-lienh yie, koi yie nyei hnyouv. Ih hnoi yie laengz zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv. Koi yie nyei hnyouv bun Ziouv Yesu bieqc daaih. Yie laengz sienx kaux meih. Gorngv cuotv liuz Yesu hnangv, maiv maaih haaix dauh haih tengx yie duqv njoux. Ziouv aac, yie tov fungx yie nyei maengc bun Ziouv korv-lienh yaac dorh jauv. Yie laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix zien leiz. Tov Ziouv ceix fuqv. Diex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv aqv. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.